ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်မြန်မာကိုချန်နယ်မှာပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ပရိသတ်များကိုယနေ့တင်ဆက်ပေးသွားမယ့်အကြောင်းအရာလေးကတော့2022အတိတ်တပေါင်းနမိတ်ဆောင်တွေရဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုစူးစီးဆက်ဆက်တင်ဆက်ပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီအကြောင်းအရာလေးကိုတင်ဆက်ခင်မှာတော့နေစဉ်နေ့တိုင်း ထူးခြားစံကျယ်လာပြီးဘုသူတရားဝေယာအကြောင်းအရာမျိုးစုံနဲ့တုတ္တရတ္တဆောင်ရင်းကိုစူးစီးဆက်ဆက်တင်ဆက်ပေးနေတယ်ကျမတို့ရဲ့မြန်မာကိုချန်နယ်လေးကိုညချင်မပြတ်ဆောင်ကြည့်ခြင်းနဲ့ဆိုရင် subscribe လုပ်ပြီးအားပေးထားဖို့လိုပါတယ်ရှင်ပရိသတ်များရှင်အတိတ်တပေါင်းနမိတ်ဆောင်တွေကိုအယုံကြည်ရှိခဲ့ကြပါတယ်ရှင်ဥပမာအားဖြင့်ဘုရောဘုရောမင်းကမင်းကိုမထိုးတော့ကြီးပြီးအောင်မတီကတပေါင်းချောင်းလို့ဆိုကြပြန်ပါတယ်ဖရာလည်းပြီးပြီးကြီးပြက်လက်တဲ့မင်းကိုဖရာကြီးအပြီးတဲ့မုံဆူတုံညာကဆိုသူတို့ပဲမုံဆူဆိုတာကတော့မုံဆူဘုကအစပြုတဲ့ကုန်းမောင်ဆက်ပြုတ်လိမ့်မယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကာဗျာတိုက်တောင်မျက်စိရဲ့ပြင်းမြင်အောင်မိပါတယ်တလောကနေနေကြပန်းတွင်နဲ့မလန်စရာတိုက်တွေ့မိတော့ဘဲချိန်ဘဲကာလမဆိုလူတွေရဲ့ယုံကြည်ချက်ဟာထူပြီးမပြောင်းလှဘူးဆိုတာသတိပြုမိပြန်ပါတယ်အင်္ဂါကျော်စင်းရင်မှာအစီမံပါသွားလေစားလို့တွေးပူမိပါသေးတယ်ပါမသွားရင်မတော်တဆပြတ်ကြမှာဆိုလို့ဒီလိုမျိုးကြည်ရရင်ယုံကြည်မှုတွေနဲ့အတူ သူရဲ့နဲ့သူဆက်ပြောစရာတိတ်မရှိလာပေမယ့်ဘရင်ကိုယ်တိုင်ကဒီလိုလူစားမျိုးဖြစ်နေပါတယ်ရှေးပြင်းတွေဟာခက်ဆက်ဆက်အတိတ်တပေါင်းတွေကိုလွှတ်မပြစ်ဘဲယုံကြည်ဆွေးမြေ့ခဲ့ကြတာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်ကင်းဝင်မင်းကြီးကအင်္ဂလန်ခီးစီစဉ်တာမောင်မောင်ကပေါင်ပြူမတွေ့ချင်လို့လားဆိုပြီးစူပြားလက်ကရတကြောင်ခီးစဉ်ပြတ်ခဲ့တယ်လို့မျိုးဒီလိုပြင်းမင်းဒရာကြီးမိန်တော်မူတာတွေကို ဘုဟုကိုစီနဲ့လိုက်လံမှတ်နေတဲ့လူတွေကြည့်ပြီးတနာစရာပဲမဟုတ်ပါလားရှင်။တီလာမဆုံလူမျိုးလုံးကကြီးတုံးမှဖြစ်လိမ့်မယ်။အပင်နဲ့သားမကယ်နိုင်냐။အပြိုင်ပြိုင်မြေကတေးချရလိမ့်မယ်။ရောဂါကကြီးပြီးကံကြီးငှက်ပေးကြီးဆိုင်လိမ့်မယ်။ကကြီးပြီးနောင်နောက်တစ်ခေါက်စစ်မီတောက်လိမ့်မယ်။ထိုစစ်မီလေးများစွာတွင်ညဉ့်ညက်ကြီးလိမ့်မယ်။ကဘာမီစီမိုးနဲ့မြေကြီးညှက်စော်တီးကကြော်ပြီးမှအေးလိမ
Kapama, Yama Tayson Yoleme, Tathana Taway Yangi Twe, Lin Ridla Umi, Kapa to Quen Lu Gome, Tia Wara Pileme, Tathana Tisa Ananya, Yamaka Payin Pileme, Pietoka Ikapa, Asu Gono Izame, Yadi Patawi Kapadre, Janle Taya Libame, a date about the Mesa. Jango Manly May, Taranagondia Midapa, Dama Irome, Tilido to a Chindu, a Punyingly Miss Ray, a date bounty alley, Trashy Girabe Separace. D date bounty go chong on Tonta Mesuno, Natana Sadna Kunijia, Eta Murine, a song that may Luponio Nibia Mare, a date bounty me soundiha, then let Tonta Gija Basulashe. Ponchulai, Sure, Kilungeri is a Gaya, Lagayare, O Durigura, a Luja, where Shuja, Yamare, Susu, Sure, Sagaji, Kesala, Bire, Namaro, Siawan, Siama, Nestrine, Aina Riva Major, say to at the town at Luataya, Susu, Supinia, Yamare, Marie, near die, Jinri Barinare, so be, Kesapi, Namado, a song of Jenayarari, Midasu, Songshoyalu, Jenayaradia. Nan himself, Jonke Jacke Puja Mabashi, a coaching mother to Koshi, not to name Surim of Pyojao, but him perhaps said we go to Nilo, Baitajini, Lusuja Pyamare, the Jahari, Miaji Jemmy May, a ten shards on Harigo, Utopia, Miss Reno, Loka Namatiha, Toka Namatrigo, Pico Kevilalo, Yamapi Jiga Miko and Topalime, a date about Name Sane, Sabuti Balea down Yoma, or by Name Tone Joma. Lotem, lotem, since I get a babu, a curro time me jeep in the loop should be. Yaya hat, I sign ala, the cape shinari la, but they quit be me, chipolare,
ဖြစ်ဖြစ်ဒီဟာမြန်မာပြည်အတွက်တော့အထင်ရှားရှိခဲ့ပါတယ်ကုတ်တေတရာကြီးလိုပဲအင်္ဂလိပ်တိဆောက်ခဲ့တဲ့နောက်ထပ်နာမည်ကြီးတရာကြီးတစ်စင်းကတော့အင်းဝတရာကြီးဖြစ်ပါတယ်ရှင်အင်းဝတရာကြီးပတ်နဲ့ပတ်သက်လို့အတိတ်ပေါင်းတွေလေးရှိပါတယ်မယ္ယာကျော်ခေစီဆက်လို့ရွှေကျက်မင်းမီချောင်းပေါ်ဆိုတဲ့အတိုင်းရွှေကျက်ရဲ့ကန်းကျင်နဲ့စကိုင်းကန်းကျင်ကိုမယ္ယာကျော်မီချောင်းကြီးကျ
ကိုလာသာကြာမြင့်ခဲ့ပေမယ့်အင်းဝသရာကြီးကတော့အလိုမလွယ်ကူခဲ့ပါဘူးရှင်ဒီသရာကြီးဆောက်ဖို့အင်္ဂလိပ်ဆွေးရဟာ1896ခုနှစ်တည်းကကျိုးပန်းခဲ့ရတာပါ1906ရာခုနှစ်မှာဆောက်လို့ဘူးကျိုးပန်းခဲ့ပေမယ့်မအောင်ဖင်ခဲ့ပါဘူး1907ခုနှစ်ရောက်မှလေကရထားလဲဝေရတဖက်တစ်ချက်မှာ12ပေကျဲတဲ့ကားလမ်းပါတဲ့သရာတွေတိဆောက်ခဲ့ပါတယ်အောက်ခြေနဲ့တမိုင်းဘဲကိုပုံစံရေးဆွဲခဲ့ရတာ
ဒီတပံကိုစိတ်ဝင်စားသူတိုင်းယခုချိန်မှာအတိအကျဆုံးစကားတစ်ခုကိုပြောပါဆိုရင်တော့ခွဲဥကျင်းတဲ့တိနိုင်မယ်ကဲယောကဆိုကြည့်တဲ့တိတ်နမိတ်တွေပဲဖြစ်ပါတယ်ဆက်ဆက်တိပေးရမယ်ဆိုရင်တော့ကဲယောကနေခွဲဥကျင်းနမိတ်ဟာယခုတလုံးညတိုင်းနေပါခွဲတွေဦးနေတဲ့အကြောင်းနမိတ်ကအဟောအမင်္ဂလာမှုမပြောဖြစ်ခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ်မိတ်ဆွေလေးငါးဦးရဲ့ပြောပြချက်တွေကိုပြန်လဲကောက်နှောင်းရမ
Uda Jami B, Yotia Ubi, they majag like Jetwater Parishin. Yotia grew to sign Nantam Jimesoin, at them machine majabes for Yuma Uau, Dajang Besson, Judora Repiladole, Udan Sweshi Majay, Besson Julie Chin Sure, Dila Mutting Mimiaulu Sovare, Landway Lanja Rima Ubaga, Yakuta and Samyas or Sudabare, Nigaro Quilja, Nian Petamayanjo, Nyasa Nai Joma, Nia Dutia. Yasan and I, Jodry, Tanga Winchenuma Ubaga, Poe Jetty Yode Lu, so she japamare, Quiroha, Yashimena, Piamara Le Ubaga, Poe Poe, Susie de Lu, so she japamare, De Chakaro Quiroha, a Yamina Dominarego, Udi Ubaga, a so Nyanumias or Tataya and Lo, Yita Machu. Bubareshe, Yakuka, Yamatrea, Machine de Dre, Tramajila de Dre, Pay Yemianamugo, Unijada, Matime Mianayadole, Longere, Dona Kanga, Brazina, and Malama, Juribo, Quira, Lu Yang Miazaga, Lauli Guane, Pichara, Que Osuha, Umi Jakebau, to do Sansa Ujabadreshe, the Namobo Town Powder Tea, Toya Dramitole, the Napaljan Sakamia, Miada Yatobi, Sala Unijabadre. I yet drain, down cheat, tea, jeep, ya see chapadration. A good old young old mutiny, mutiny, doctor, myamma, tangaro, shin to mutria, suya, season a, pretty old rigo, lele, jupe, nitabare, sasalup, yoga, mesuino, gongi, emma, mu good, dayenly, sank it with a hale, gongo, take the name, hold them marble. Date bound a may sound at Dajang, Digasan and Patabi, a deal in on Mapio Lubaushe, a two gills like be, Tuala Nita and Sata Bodri Pibiazi, Yaso Biago Master Day Pong Loki right Dajang, Luri Aloha Mastery Mapiata Kayabare, Kawaji Sopia Nirago, Yaso Biaga Cholo Party Nide Pong Loki Redre, a Kuro Kawajiha, Digago Sopia Tanigabi, a Chada Pada Winugole, a T Pibiazi Lashe, Yaso Biaga Pusan. Ramahobe, Kuza Jimbenda, Luda Rego, Gate and Naimalime, Nangi, Supu Losha Muma, Mapewa the Bay, Denya the Bay, a Yukon the Bay, Niem in the Bay, Banquet the Bay, Sashide, Dilo Aminglari, Lokirajang, Yeni Aminglari, Joni Jahabim Hopalashe, Pia Dia Tanga, Yeramia Tomago, Mie Yongjiza, Ni Time Pu Mujabo, Taitom Yazi, Yaku Tinkama, Enri Machine is in train. Yoga Shijim Shijin and Drew. Dreach on me, the me. Sayan, Sayan, Bada Diago, Lila, Lysa Javazolaje. Nangi, Losha Ludurihale. Mimi, Tayan, Tayan, Bama, Losha,
Mimanang yeha, the saddest that each and you go a date bound to make some jabazolashe, pray the machine, you need ten subbegate with your lego, some did you up begetare, pray the two gents it angule, chase myaji de marashe, dijangaline patapi, pray the yet to me such a myangule, come a mawi and sunny people, you need so pickle like piazilashe. Near Taimale, Pirin Piba, Tuja Sanjay Lare, Guru P. Mansalani ne do. ตุตระตะอสงลิงโกอฉิงนิตะเพียงนี้ตินเสร็จนิบาเมลุเปียวยินนอกสั่นไล่ไปได้ရှင်ปริตตะเมียอ้าลงเมตายาหล่าปาเรบวชตะฤโกป้ายส่ายနိုင်จะပါซิရှင်